Hello. Hello. Tita. I'm good and you? Ndi sharp. Ndi nnyi? Mukololo muimbi. Wa mupanzi. Sure. Uri u na madzanda badi. Yeah, madzanda hone tshi ri khou fhanza. U khou fhanziwa mi mara zwino tshi vho ambiwa mifhini nene vho ḓo u fhanziwa. Mifhini thi shuma u fhanzana. Ah, yeah. Vhavenḓa. Ri songo ya ngei. Eh. Ya ngei. Okay. Mifhini shuma u fhanza. Vhathu vha nga lavhelela mini u bva kha mukololo muimbi? Vhathu kha vha lavhelele album ya Tshivenḓa ya culture ine yo no fhela u tou sala uri i ḓe vhathuni. U ḓo ḓifha musi. Nice, nice, nice. Okay. Livhuwa nga maanḓa u vha na ene hafha kha ICTV. A khou ḓo foda tshinepe thi. Ro mbo ḓi ita zwa khwine. Ro ita zwa khwine zwa video, zwa video zwi khwinesa. Thank you. Ngori kha video ri a kona u ita tshinepe. Ya o nakela badi maṱo awe a khou ita no pfi glittering. Yeah. Yeah. Vili. Dani nga hafha mfana wangu. Ndo rwa interview ya proper. Yeah, yeah. Things. Yeah. Man. So yeah, man, you here. Like, Chima Awards 2019. How do you feel, brethren? Ah, no, grand. What can the people expect from you? Big things as usual. Big things all the way. That's the Aisha. Ako bikululiwa. Ako bikululiwa. Yeah, man. Osala mini. Osala mini. Osala mini. Osala mini. Osala mini. Aishe. Ah, imuna. Ani ḓivhi phindulo ya haṋu. Yes, I. Big up yourself. Ndi hafha zwine Eh, Kizi. Eh, yani vhaṅwe, yani vhaṅwe, yani vhaṅwe. Ya, ya, ya. Ndo ri to dovha ri ṱoḓe ro ino interview hafha noni ri nnḓa. U bva kha vha Aiswe TV. Ni khou ḓipfa hani ṋamusi no swika hafha noni Aiswe dzi tshimani? Ndi khou pfa zwi zwa nṱhesa. Loro ri khou vhona u khou ḓo bveledza. Ndi dzashu. Ndi dzashu. Ndi zwifhio zwine vhathu vha nga lavhelela u bva kha Mkhize Khabazela? Ri na phakisha, hu na zwinzhi zwine ri kha ḓi shuma. Video yo no shuthiwa. Video no shuthiwa. Vhathu vha nga i lavhelela lini? A ri na tshifhinga, mara nga si zwi ambe. Ro sala vhili. A u tshena, ho to sala uri iswe. Aiswe still. Boom.